Azul fell-awen, u mreḥba yes-wen à la chaîne-inu, Kola Cuisine. Amek i d awen-promiɣ ɣef la pizza, nniɣ-awen i wigad i yi-ttabaɛen di la page-inu Facebook, ad wen-tt-id-xedmeɣ sur ma chaîne YouTube. Aql-i ṭṭfeɣ di la promesse-inu, ssarameɣ ad tt-tebɛem, u ad tt-id-tseyyem akk deg uxxamen-nwen, u ad ken-teɛǧeb. Dagi, pour les ingrédients, neḥwaǧ nnefṣ n rritya, ixleḍ deg-s aman akked uyefki, yeqqad-iyi tiède. Dagi neḥwaǧ snat tɣenǧayin n sskeṛ, u ad s-nernu taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes n temtunt. Ad nxelleḍ akk kullec i wakken ad ifsi sskeṛ-nni-nneɣ. Dagi ad as-nernu tamellalt. Ad nkemmel ad nmilanji. Après ad s-nernu nnefṣ n lkas n zzit. Ad nmilanji bien. Après ad nkumansi ad s-nettarra la farine cwiṭ cwiṭ. Mbeɛd ad s-nernu un sachet la levure chimique akked ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi iruḥ-iyi l'étape-nni mi s-rriɣ lmelḥ, mais ilaq ad s-ternum ciṭuḥ n lmelḥ, u ad nmilanji kullec, u ad s-nkemmel s lfarina ama temlal la pâte-nneɣ. La pâte-nneɣ dagi ad tt-twayem vers la fin, ur ilaq ad tili d taqurant, ur ilaq ara ad tili daɣen teḥyuya, ad tili normal. Dagi tura, mi tewwi la pâte-nni-nneɣ, ad tt-nebbi, ad tt-nexdem d les boules, ad tt-ndivizi ɣef sebɛa les boules. La pâte-agi i wen-d-fkiɣ les mesures-ines, ad wen-d-teffeɣ sebɛa teḥbulin n pizza. En même temps, ad wen-d-fkiɣ sser, ad wen-d-iseffɣen la pizza-nwen am tin n tḥuna, ilaq ad tceɛlem lfur, ad tceɛlem lfur-nwen ad iḥmu, u ad terrem le plat-nwen daxel lfur, ilaq ad iḥmu mliḥ. Umbeɛd kunwi ad tiṭalim la pizza-nwen, ilaq ad tili d tarqaqt. Umbeɛd ad d-ddmem tin akken, isem-is tin akken, talwaḥt neɣ acu tesɛam ad tt-trefdem fell-as, neɣ tzemreḍ ad tt-trefdeḍ s ufus-ik akken tebɣiḍ. Akka tettwalim di la photo, umbeɛd ad d-ddmeḍ le plat-nni akken yerɣa, ad terreḍ ɣur-s la pizza. Lfur ilaq ad icay au maximum, parce que la pizza tettḥemmil lḥamu. Après, ad tt-tferciḍ, ad tt-tpikiḍ i wakken ur tettcuffu ara mliḥ, axaṭer la pâte-agi tettcuffu. Ad txedmeḍ arkulli ama tsebbṭeḍ i sebɛa. Ilaq ad tsebbṭeḍ arkulli, d wamek ad tebduḍ ad tettarraḍ la sauce tomate. Voilà, juste rriɣ-tt, tebda ad tettcuffu parce que tufa lfur yeḥma. Nekkini, entre temps, ad d-heggiɣ la boule-nni tis snat, ḥala ma kfiɣ-tent di sebɛa. Voilà, atan le résultat. La pâte-nneɣ ṣafi dagi, teffeɣ-d top du top. Wa ken-ǧǧeɣ ad tkemmlem la vidéo. Ssarameɣ la vidéo ad ken-iɛeǧben, ncallah. Dagi newweḍ-d ar taggara la vidéo. Ssarameɣ-awen, ssarameɣ teɛǧeb-awen la pizza-inu. Wa tt-id-jerrben, ncallah. Xedmet-iyi like, plus abonné. Akked ǧǧet-iyi-d commentaire, ad iyi-yessayen le moral. Ǧǧiɣ-ken di lehna di talwit, ar la vidéo d-iteddun, ncallah.